Nyob zoo na, hnub no yog hnub tim 27 lub 6 hli xyoo 2019 na. Sij hawm yav sawv ntxov yog uas 8 moos kheeb txog 9 moos na, yav sawv ntxov. Hnub no kuv yuav los sim ua cov ntsiav no na, cov ntsiav pob zeb, yog lus Nplog qhab nab mej no yom, qhab nab mej. Cov ntawm no lub no ces siv nyob rau pab phej av uas xab uas yuav pus yas na, los yog xab uas phwb thas, xab kawg saud na. Ces kuv los thauj los sim muab thaij cia tau saib. Tas no ces ub pab kom los yog tej khwb mus yuav tau npaj los mus ua ces xws li cov av no na, cov av no, tas no ces yog lub no na, lub no, lub uas yuav los mus faib cov av na, kom cov av, cov pob zeb poob los rau saum no kom poob xab mam xab mawm rau uas ob lub sab hauv no na, mus muaj nyob ob sab na li no. Tas no ces los mus ua na. Tsis muaj neeg thaij ces kuv ua tau kuv mam li thaij kuv mam li hais no xwb. Xws li qhov coj los ua hauv no ces nws muaj ua kom ua ib lwm no ces tau ob pawg, ces muaj ib pawg tshev tawm na, ho muaj ib pawg coj los ua ib lwm ntxiv thiab, kom tau ob pawg ntxiv thiab na. Ces mam li muab ib pawg tshev tawm coj ib pawg coj los mus ua qhab nab mej na, mas thiaj li tau. Ces yog ntawd ces cia kuv los mus ua na. Thaum los mus ua lawm, thaum los mus hais ces tiag mas tsum suav xuab coj los mus hais, hais kom xab mam xab mawm cov av na, tsis yog tias hais ib sab ib ceg xwb na, hais ceg pem ceg nrad na coj los tso rau saum no na. Yam li no na, los tso, muab yais li no rau na. Thaum ua li kuv hais tag ua ntej ntawd na ces muab npees los mus ces thaum kawg los yuav ib qho ces tau muab coj los tso rau lub phab thab los yog lub tais zoo no na. Tais no lub no ces yog uas tais loj no lub ces nws nyob rau ntawm qhov uas xib no na, qhab nab mej, WTO no nab nab thaum xub yog npaum no na. Ho kheb no yog uas lub npe uas lub tais no na, lub npe lub tais no yog uas 271.5 na. Ces coj los sau cia li no. Ho lub no ces yog lub uas percent nab no na. Ces lub percent nab no no ces nab nab npab tub no yog uas 208 gram na. Ho qhov kheb no ces yog uas 26.67 no ces yog nab nab ntawm lub tais no. Ho D8 no ces yog uas number ntawm lub poom no na, lub tais no. Ho qhov hauv kawg uas WTA no no ces yog uas nab nab phais laj uas muab nkag tau ub los na, los yog muab hu ua nab nab dim heeb no na. Ces qhov no ces tas li no ces coj mus nkag rau uas lub tau ub na, nkag tau ub. Ces pawg tau ub 24 xuab moos na, tag kis sawv ntxov mas rov qab tuaj muab tshem ces txias txias mas coj los luj. Ces cua rau ntawm no ces yus thiaj, yus mam los nrhiav percent nab seb muaj percent nab npaum li cas na. Ces nrhiav tau percent nab lawm ces mam coj los laij rau cov qhab nab mej no tias tag nrho qhov av no nws yog nws qhuav qhuav xwb nws hnyav npaum cas no na. Ces thiaj mam tau los mus rau pem uas qhov qhab nab mej no no. Ces npuab no ces tas no ces los tauj rau qhov no ces ntas caj ua no tas ces coj qhov no, coj cov av no coj mus hliv dej tso rau 24 xuab moos thiab na, lossis muab cia rau hnub no ib hnub tag kis sawv ntxov tuaj ces mam tuaj ntxuav, tuaj muab ntxuav kom huv huv ces mam muab coj los nkag rau taub ub ntxiv thiab. Ces 24 xuab moos kom qhuav qhuav ces mam li muab thau los cia kom txias txias ces mam rov qab coj mus luj ib lwm thiab na. Coj mus luj ib lwm thiab ces mam li luj tau li cas lawm no ces mam muab cov percent nab ntawm no laij ua dim heeb los mus tshuav hnyav npaum li cas ces mam li coj qhov av no coj los mus ua phaj cov npawm kheej hais tias yuav phaj npawm dab tsi npawm dab tsi los mus na. Es thaum kawg ne nws qhab npawm no npaum cas qhab npawm no npaum cas na, seb puas nyob rau uas nyob rau lub nkees khais, nyob rau nkees khais uas lub khoom kas ntawd uas kam noj tseg na. Vim tias nyob rau txhua txhua npawm no ces lawv kam noj hais tias pub kom cov pob zeb no qhab no tshuav npaum cas, qhab npws no tshuav npaum cas no na. Ces yog nyob rau kod, nyob rau uas ke ntawd no ces muaj peb txog xeeb yom. Ces nws yuav tsum mus raws ntawd vij los vij me me txhob tawm ob txog xeeb, txoj uas cov av no yuav tsum phaj cov npws ntawd yuav tsum nyob rau txoj xeeb lub nrab, zij los txhob dhau ob txog xeeb uas ke uas kam nplua ntawd na. Yog tias dhau lawm no ces tsis phaj thiab no na, ces cov av no lawv pab xum tau tsis phaj thiab no na. Mas yog li no, qhab na met no ces kuv twb ua mus ua ntej lawm na, kuv twb ua mus ib clip video kuv muab tso ua ntej lawm. Tiam sis mas xyov puas tau muab tso rau hauv YouTube thiab, tiam sis mas kuv tau ua mus lawm na. Ces qhov no kuv los ua qhov thaum pib na, hais tias pib li cas ces qhov uas los ua tus ceem uas ua qhab na met ntawd no ces kuv twb ua lawm, ces nws zoo ib yam nkaus xwb, mas tas tham no lawv kam nplua tuaj mus ib yam nkaus xwb na. Ces yog no, cab tau li no ces nqa qhov av no mus. Thaum tau no los txog lawm ces koj muab lub tej no tiav tiav tag ces hliv dej rau na. Dej rau. Hliv dej tiav, hliv dej tag ces cia nws nyob li no li 24 xuab moos na. Los yog koj rau hnub no sawv ntxov ces tag kis sawv ntxov koj mam li tuaj ntxuav na. Ho yog koj rau hnub no tav su ces tag kis tav su koj mam tuaj ntxuav na. Ces qhov no na, qhov uas percent nab no ces coj los tso rau hauv no. Coj los tso rau hauv tau ua li no na. Ces kaw rau. Kaw rau tas ces pawj lub taub ua. Lub taub ua no nws yuav maj mam nce, tej thaum nws txias lawm nws kuj nce li 25 26, ces maj mam nce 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 mus txog rau 100 tawm oo xas na. Ib hmo koj tuaj qhib no yeej poob li ntawm 100 tawm oo xas na. Ces muab cia li no nws ua li 24 xuab moos na, tag kis mam li tuaj mus qhib mam li tuaj mus tos kom txias mam coj los mus luj na. Ces daim ntawv no no ces nws muaj li no na, daim ntawv no, daim ntawv no mas koj sau zoo zoo mas koj muab khaws cia ib qho qhov twg kom zoo cia. Tom qab mas koj thiaj tau cov qhob mus no coj los mus siv dua na. Lub npe suav thawj ces sau lub khoom kas lossis lub npe project ntawd nws yog khoom kas dab tsi na. Txoj kev no yog kev uas lej thij dab tsi, ces rau rau, yog tsis muaj los ces kav liam. Tes no ces nws pib ntawm uas lub zos twg txog lub zos twg los yog pib ntu twg txog ntu twg yom, kilomev twg ham rau kilomev twg yom. Ces nco ntsoov ib qho yog uas vas thib dwm pis, hnub uas lawv xa cov khoom lossis cov uas av no tuaj txog ntawm no nws yog hnub vas thib dab tsi, rau rau thiab. Ces qhov no ces pib ces mus li no xwb, pib tas li no xwb ces muab khaws cia ib qho kom zoo. Ces txog hnub uas tag kis yus tuaj ua lossis nag kis yus tuaj ua qhab nab mej yus thiaj tau cov qhob mus no coj los siv na. Ces tham li no xwb na. Leej twg ho xom cai xav mus saib vib thi ua uas tom qab muab ntxuav muab nkag tau ua tas li kuv hais es los mus ua phaj cov npws ntawd seb nws phaj mus li cas rau li cas ntawd kuv twb muaj ib qho clip video tso mus ua ntej na. Ces sawv daws mam li ho tshawb saib seb qhov ua ntawd yog mus li cas. Ces yog yuav ua los no los yeej tau thiab tab sis mas ua los yeej ua ib yam li qub thiab xwb ces tsis ua na. Muaj li no xwb na, muaj lus ua tsaug ntau.